bất sum anh nhát pha công bảy mươi đại công phong cả tam đàn tu sơn nam nơi cam bị thiệp sai toal poor miền trăm thăng ngay kia là nó cố bạch chiết đại điệp trăm lang đòi cầm càng nghe ca ra lại poor bị tu tư nơi nhà kẻ lệ khai thì cả than cầm bực sa kia là có sung ngập tây ở thăng ngay nick nhom nâng cầm càng nghe miền vọt miền nơi tiệp nơi kia tham toal đem đón rồi bỏ họ kia là tây tạ kia là co bật đa quân không ai lục chơi của sal bóng ôn tập score lại lục chơi của sal là bay chmu climb mình tên nó không ông long chân nam cao chiến ông pi pon nó cứ miền chmu bỏ sầm lấy mình tên là lơ song viên bật đa quân không ai lớn nick chom miền vọt miền nơi ai phum cô là song cắt quân tốt khăn đầm bô để cho ni phun pin nơi khăn cao chom bạn ấy cứ chia tiền rồi bỏ lục chơi của sal tham mà đón mà đó bên này lục chơi của sal còn phun để miền panh hạ khá đại bẹ pon chum mùi nâng còn vắt tì căng สําหรับบงวักกีฬากอกีฬากรณีคุณខ្មែរដែលលោកធ្លាប់តែបងវឹកពីមុនមកឥឡូវនេះយើងជួបមួយជាមួយគាត់ដល់ទាំងអស់គ្នាជម្រាបសួរលោកចេកសលបាទលោកចេកសលអាចជម្រាបប្រិមត្តបានទេថាទីតាំងរបស់លោកកូនសិស្សបន្តទៀតឯទៅទេឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរបាទអត់ទេឥឡូវអត់មានបងពីមុនមានពីមុនលេថាផ្ទះខ្ញុំហ្នឹងជាប់ដីលោគេហ្នឹងមានតែកន្លែងចាក់ដីឲ្យប្រហាត់ហ្នឹងណា ຕ້ອງຢູ່ຫນ້າລະໄປຕຶງອີ່ໃດກະຖືແຕ່ເວອອດມີກາຍຫັດເນາະບັດຕໍ່ລະຢູ່ກະມັນມີໃດຫັດລະເວອອດຕໍ່ອັນຈັ່ງເຕືອວ່າບາດໄດ້ເນາະອັດຈໍລະນັ້ນສາມານນີ້ອ້າຍໄດ້ອັດບານຝຶກຫັດຫຼືກໍສສະບາຍລູກຄູນ໅ນຕາດາຍຍັງບໍ່ໃຫ້ກໍຍັງກອດຊຸບຫັດແຕ່ມອງຫຼືກໍຍັງມີວິທີສາດ เฮ้ยเตออ้อมมวยมวยแล้วยังอดมีกลายที่ตั้งบาดจังกาให้เสด็จไว้มวยมวยจังกาดีพีนั่งปิงมวยปีจังตั้งนะได้ไว้ปนังนะปีมุนมาคลับดอกครูตัวโบ้งแล้วในขนมน้องชนะพี่ปอนด์ปีมันอ่ะมวยนั่งมีนะชั่วโมงไอ้ให้ไอ้ประตูมันเตี้ยมีนมาโดยชั่วโมงเตะคลับสมัยคลับดอกครูกามุนชนะพี่ปอนด์ยังการคลับไอ้ลูกครูตัวสายก็คลับสังหะกีฬาบ่าก็สลับเต้ก็ยังเตะโดยชั่วโมงดะ สอกีฬาชมวยยังเวงหมอแต่ก็สอกีฬาบ่าเนาะเป้ได้ก็สอกีฬานั้นมีที่ตั้งนําน้องได้คลับคลับนึงการมันที่ตั้งนึงจบเตียยมนึงไงบ่าบ่าถ้านึงนําภูมิกลสําคัญกันตกบ่าสาธุโบบ่าต่อไปก็ออดได้ลงเด้ออ๋อคลับเราไอ้อ๋อต่อสงายจังเด้ออดมีให้เรายังเวนี้โจจองเดี๋ยวถ้าออดติดตั้งเราต้องไปออดติดตั้งนี่ลูกครูมีการลําบากคลาสต้องนิยายถ้าลําบากบ่ได้ก็ได้ไปคลาสยังตื้อ การซีบการไอ้หัดเกมเป็นลองการไรนะเออหัดการช่วยหัดเกมอะไรท่ายืงยืงใจเพียรอยไปเกะหรือก็ยังไม่ถึงอ๋อเต้ช่วยหัดโดยทางคนเสียงเถอะไวยังตื่นช่วยหัดช่วยไอ้เกดได้เนาะบางท่าบางท่าเมียนเมียนขับทุนไอ้เต้อดเมียนขับทุนไอ้ยังประมาณชั่วโมงเลยครูอยู่ได้ตั้งช่วยแผลผมมวยชั่วโมงไหมมวยชั่วโมงอ่ะแล้วกูแล้วไอ้จังประกาศขับทุนไอ้เป็นไงหรือก็ไม่อันนั้นบอก เวสุพรรณเวียนใดฮอเวียนใดโซเวียนใดจอแล้วสุพรรณบานใดก่อนแล้วอ่อนเมียนบางได้จังสุพรรณโกนโซลกรูประมาณเนี่ยไอ้ใดบานรถจังวิลกรูเออมันเป็นละกรูอ่อนเป็นละคลับยังอ่อนเมียนจังเลยเฉินเฉินเนี่ยเชียงดอกเนี่ยมือเฉินอ่ะจ้าจ้าวีนี่ต่อไปยังเวียดูท่าอ่อนโซเวียนตีตังไอ้จังทั้งบุเวียก่อนนี่ท่านเฉินมาโดย สอริเบลสลามมาสามมูเลยบ้างเซตซานในวันมิสลินไม่เฉินนั้นเราต้องอ๋อจะต้องยังเวียนนี้เราทายยังเวียนเมียนหลายประหารต่างๆเออลูกทุกสอบสลายเนี่ยนะเป็นไงซะจะเช่นอ๋อเช่นให้รองไงเนี่ยสอบสลายอยู่เวียนเวียนเอาไอ้คนเดียวเอาเมียนกลุ่มโครงของจะได้คนเดียวก็เวียนโอกาสเหรอไอ้เธอเรื่องเวียนเซนเซนเต้ อันจังบาร์โลครูรองไอ้กราวปีอาชีพจีครูวงวักนับเป็นเดียวกันอันเป็นคลับบานในท่ายังอันเป็นคลับบุกอัดโกนซะโลครูตุ่มเนยอันจังกราวปีอาชีพเธอครูวงวักโลครูอันมีนาการงี้เอฟเซนเจเต้นนครนงวิสัยกีฬาคนขมายนะสับทั้งไงนี่อ๋อยมเธอจะเจ้ากรมันงานยากระดาประจำสถานีตัวใบยอนได้มาตัดโลครูอาเธอบ้านมันดองได้มาตัดเธอมาตัดใบไงใบไงสกสาวนึงอาตัด บ่าเธอนึกสถานีตัวตัวบ่ไปย้อนยังไงท่ากีฬาอาตัยตะกีฬากอบดาวคุณทำไมจีจราอันใดมีนวัยจราอันโดยลูกครูจังได้มาในท่าบ่าไปเจอสบายสบายขึ้นนี่นั่งโดยที่ที่เอาท่าโดยลูกครูลองสารวอนลูกครู
Dương cái thằng là cú thi nè, rất là cú long bò là quạt sắt đầm miên club. Chun sầm nang. Bà là cú chun sầm nang ấy quạt sắt đầm miên club luôn quạt sầm rập ca. Bà đọc bà đa là cún khăm ai. Ở đây là pê là cú đua mà này ấp miên chăng, tập pê để chụp khnề chăng, dương mẹ rắm tha. Bộ riêng khăm bộ quạt đấy thôi con mình ai được luôn. Anh người thằng chăng ấy kì miên kì la miên ấy hạt khăm ai. Nhưng mà khăm ai thấy thấy bờ trong về ấp miên này chăng nhiều tập mấy con là tha. Cái miền tao còn lo cái thứ em nhom bỏ lên nhom từ hóa vừa dọn miền thôn thiên miền đây họ đang gọi mà khi chạy sài đây nhé bà mẹ đấy là cô ở chứ bà tam khi ông mới lục ru ở tây tạ cái la co và đá khá nó có quạt như này có quạt mình miền thôn thiên đây chơi này còn mình tái quạt xoay xoay như rồi sponsor rồi chụp nuôi rồi nẹ lục nẹ bây giờ mất rồi co lục nẹ để miền thôn thiên nam mua để quạt sờ lạnh vì sai cún khăm ai nó mà chui ôm thầm ở trong này là cứ đu với miền thọ bờ tây miền thọ biển như thế là cứ mua lại đấy là cứ nếu mà sờ xe thì bị sụp cái phong này là cứ đu là bay năm nát lăng như gì năm bị quan bay quan buồn bị quan bay quan buồn bị quan bay quan buồn là cứ kết tha cu bờ chơi nè nó không à chip đây là cứ lang lơ rên hai nơi trong trăm mình plek chúng sắm đắp ca và cút đại vội là cú chọn trăm mình click cú cái lá co mùi nào đây ông vừa mía đại ột bụt thon ngày bay đám sai của bạn mùi về ột bụt thon và ột bụt thon ột thon cái gì cái lá co cái nó không bay cái lá co mới mình đã ột bụt thon này đại bay nhom sắm lập đo cái năng năm pi pon bật phát bay đám sai của bạn cho lấy một đi pi cái bên nắng đại cú nhom đôi chỉ thun sụp pi nôn sôi thì ra sẵn sở gian ấy vẫn đó, ở đây để. Chẳng bao nhiêu tha cái là co mà nẹt đại phu ơi là guru squall rồi chuyện sập lập, nó lừa rồi những cứ cái là co ấy ốt bụt thong này bảo, ốt bụt thong phong của ấy, của ấy bụt thong mà, và cái là co ốt bụt thong co chia thọ chia cái là co mà nẹt đại bên trong một bao sầm lên vậy, khăng này hay phu ơi là guru chơi của sol squall là vậy tới đại hạ thập hiệp sập lập cái hàng nọc áo á, và mang tấp mang tấp lưng này mà đong bà, anh ấy hay cứ chia ở vậy để quạt trong trăm nhưng thong đã tới bom ôn từ đây cái chân sầm rạp vì sai ấy cái đòi cú bị chơi nha để thưa dương score rút chết chu chót ai mà em cứ dương tao để chạm cú khác thưa dương score là vậy rút chết chỉ chơi chụp nhà lưng cũng bồn tại bà sầm rạp là cú chơi cái sao vẫn còn chia chia ra ta vậy để quan trọng mình click cứ ôn một thong knock out quan ở sầm rạp đây mà đòi mà tất tí má là cú gì toàn năng cả nó đi tất tất buồn tất buồn trong tất buồn là cú sủa rắm mui nó pê đây cây vay mà lại hang knock out dương đua cái bồn nhá rắm pê nó mất đây là đủ cả lại vay mà ôn nó nhom mang toàn sập lọp nhom mà sập lọp đấy thì con là thà tật buồn trong tật buồn nó vay đó rồi bay đó tao kịp chụp nhom là tàu lên chứ rồi bị tàu biến sao tao đây sao thà bay bơi bơi được không đấy mà bay bơi bơi bà lúc cũng ai tiếp thiết bán thì ta vì sai và đã bắt chụp cá bị chân nó lúc cứu chân nam long tu sword chân nam bị bòn đập môi nắng mà đó bây giờ nó bị mình khó khăn bằng mấy anh ca đây là cứ vay đầm lấy luôn mà bà cút bà mán đấy là cứ cả nhóm vay trả lại luôn bà sơn chỉ vay bỏ tê bàn mà liền cả cho năm nó nhóm à lâu nhóm anh ấy nhóm dây tập pk nhóm vay nơi cho năm mà bị bọn pram bị bọn buôn mà bọn pram trả lại luôn bàn mà liền đấy nâng mà liền cả đồng liền bà sơn đã bị bọn vay nơi bà đây cả lá chá nhìn đầu ní tại ca nó bàn mà liền đó chẳng vừa ở bà man năm trong gói này ở sau miền bò tê miền thay miền ấy mà bay miền tìm xa đuổi lâu bốc trở như thế miền đà man bốc bốc ấy là chắc như vậy đặt hôm nay bay hôm nay bạn xài hà sập mờ chứ ba luôn này cả là một bạn ấy lâu đấy bây giờ thiệp pi tầm lại luôn sầm nhập ca bảo cụt bảo đá thì khó khăn gì cũng pi á ba lâu trả nó lâu chẳng không niêm được cứ sao chụp bong chi cái lá co đây bố chụp cho này bọn vì sao lưu vì sao cún khmai là cứ miên ở vậy bắt đam được căn chụp với chân mà dương thế ở nghiệm mà hạt cún khmai thế hay chỉ biết xét sầm lấp cái lá co rồi ngay đấy để gặp miên kê chụp một sầm lên cua tại ao để xa ở ban thế nơi anh cái thà performance cái thà sự tập hóa được có để xa ban nơi cún được phim sầm đẹp luôn anh bắt to à chụp nâng bắt to tiết cũng đã lưu gần luôn không hình chân là cứ miên ở vậy gì cả bắt đam nhau đã vụ quật đấy ồ trong như thà bờ sự máy ấy còn miền tây xa vay chờ chứ ở cái là có bây giờ còn prang hát thay so cái phep thay nữa cũng đa cũng bây giờ với cái lá thì tầm khăn là ca vật hát đây nâng ca hộp chọc ở cùng lăng ấy chứ nè bởi dương đa lên đa ấy chờ hát hát ấy phong một pin lâu khi phong một một phong một đá nung khơi chờ mình được non nhóm
nâng không mình là bắn và là cứ ở quân lục lưu chơi của sol đại chấm nai pe về liền đó miền nam lái về lục lưu nông khôn ca đó ao cầm càng nghi bỏ miền này cả giải lại bỏ miền tu tư này cái lịch khai cái thang công bơ sai cái là cầu sông tây ban thứ ca đó bắt sông phim mà đó kế hạ than để mà đong kế hạ than lục lưu thật nông khôn nông phum cô là sông cát còn tốt khăn cầm bồ đi thì đi phun nông bình và chụp bóng lục lưu miền về sai sấp pi năm ấy hay còn miền bột bày đấy mà đó bên đấy là kêu khai chi chào cầm năng ở nhà cái đó nó không được song viên tru tu ở bài duẩn phòng đài rồi này cái chân chỉ ti gặp năng chỉ ti mệt đây khả năng này cam vị thi bọt sủng phe rồi bọc chấm mát ngân mẹ cái ra chỉ môi năng lô kêu chơi của sál nhưng mà đó thì mình chọc khả năng này chấm mát sôm gặp ở con trời mệt đài tay này chúng ta ăn thu sơn là cam vị thi sai tua po là miền bắc chậm ngay cái la độ côn nó có ba chiết này cái lịch hành thì cái thang cầm bốc xa cái là cái sông tây cái lịch trong nâng cầm càng nghe rung nâng lục lưu chơi cái sol ở sông làm ăn cái cái rubia